Kakerteng jonga kadai Ibanlumlang Kyntla na kadiwain mercy Parish Mawryngkneng. Nga ay kuble ya barok kidikot ki badan benta ban penlong kini kajing kop ruwai namar kaplilat plenti gitu ki badan sap. Kakerteng jong kajing ruwai kabangan sarwai kadai ngan yero. Kakerteng utrai katba kalat hanga uai kerteng bakrau halor baro ngingo ngindem jing thau baro surging ruai sya ungin ai halor kapneng bat ka kendang ulong utrai kat banga dang em haka berthei ngan ben krau kakerteng jong ublei swelngu kerteng bakut jong gomjo kerteng putra Jisu da surging ruai sya ungin ai halor kapne